Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hani hello sognama ani YouTube channel asini pore tini nawa malakha ang nogo mang tongo haipno bolo khanin bagi jora manya ango ke tan bagi hinke okibo nogo mairogo borkha ke tai mai taman bisingono mai borbo khino mai tisma taungka ga hani bagi as jora manya ke ama soniro mathango khidorogo tan bagi hinke borok mai jang kang sini kheto asuk nogo chale bala nogo tong tisien nugu hori tongo hinke hani bagi tirok rio hinke mairokbo kisa borsuluka tangpuru hinke jabara kisa mai kibika hinke asukan hanyo lengka hinke usugongo hinke hanyo mairok tongikha agi songrok bai hinke ke apurbo lengsuka hinke sraibo sabo malayo hinke ambagi jora green bolok khanini agi sarai pras miriga sarai bisa hinki do tabuk tori te miri kuka hinke hani bagi asuk bolok khanini jora manya ungo babai markhana miri kugoba hinke basike to samung rok khayo nogono hinke kismisa khaitongo kapun manayo ta hinke apuru naifruno khainani pano jora manya tan bagi hinke markhana miri kubo thikse tongya hinke ba hani bagi karin thangrika tak basi sinai bo thujak bin amo sungnogo kwrwi jrainawo thangmayo SDM mo thango sauko kagos khlainani bagwi basakha tudo basara hontomose basle haine kla thupika aye hinke thuya 10 minute ba haike ba 5 minute amte haike mang thui datin baso ai ke bota bo hinge pra 2-3 ঘন্টা thu torruk mimiruk sotian bo ngruk thuma bo kamang kamang thu sai suang si torruk song song ruk abon tinke samuro ma khaisina nyogo ke borok riba asum samundo khaya hani mamui rok sim sonta ke abono nong nang tini as dini pore malai kheba ani exam lejar rok bo hampano asu khamliya marwa smargli angnong no saja ani blogo exam payment pore bang no phainong no saja ani exam bang rumune boro rok khameya dolok se khlai yom haikiro gosa agiro ro hasibo ge boro phana khaya asuse ang apro asabon bolo khaimano hangke apro lungui botongon bagi boro khaimaliya por exam na thamaro ga apro lumuine exam ro rimale kam ke pore male hangke ba exam hanya bata temsa mark kom no kata okay abon tini kasu din pore no roi balai khang bolok khaye to askino balok kha kakhna balok khana askino 10-15 din hairok to kakhna ke taisi jalo slai khina haima tongo ke apno tini ba tini khanya siwano hanei phaimina abono bo thusasa khanya sin hanei gang tabuk mami rok sonan bagi ready khaijak mai songjak hinke jrai besan bande kir basai megi songlang thanga bo megi chaw hanei maike jaya asuk megi sim chaw hinke ba megi songklangjak hinke ang maike songwi packet rok hogine mosoro bejoro bermor joton sui rijak bo basakha hinke moso mo khaimi yangnai hinai hinke phabar goro go nyarok baikha hinke tabuk naijrong nang phunugano hinke tabuk je khaibana khaijak abono phunugui muisong phuru taisa norai malai hinke 150 songnani hinui jongmani phungo maijin soro paini hamani bongni barini hinke abono songnani tongmani mui borok songnani tongmani hinke ama hinke saiklango ni kwkui mui borok chagla hanji chayo bo mui borok rok bisibang hinke thogriwi songnani sago hinke thogriwi songnai hinui jongo aboni tabuk naijinong nang phunugano tabuk nangmui songya taisi tongo songnai cherai basa basaboi hinke tabuk je khaijak abo nang phunugano naiching noran blog no tawa ke thujong bo yang ko bung zakhe leng ta ke thujong ko sarai basan bala hanke megi songklang thangka ko ojaga hanke bejo berma osoki suru soirika ko mai songjak hanke iko ang deso baitumani obono songnai hinke mogodam kuni rok hojak kongmani sarai besan sogi sari dihini majani bin amar hormani hinke abono kaisa ke muthung mang tamjak khaikhi bo tabuk komono songnai hinke bono rubisar hinai kaisa no।
kum tok krung dahan tok krung ge norok nugi mangkha ang okumake yar khaitmani tabu o jagao som sidi rok simi rwnan tongsibo hingke abono hapta desho hilabi abo som simi ke rwsibani ne tonmani hingke bo basa kheto mosrok korok manglak miri khani bagui hingke bo yok jakbani nangma khe hingke ba ani bagui bo basa ke mamai sona hanto bo basa mamai sona bang kuno hingya miri phono bono yango TV phono kla hangke hani asu nyai tongo bo punda phon lori yatai phun phunu ke bo TV phono ka ba tai mokul phri hani pura mlang mala sa nyai si tongo kan bagi bono basa ja phono bo songdo bo bo bai hingke ke TV rok phono ya hangke bo tai thige tongya hangke TV rok phono pano jibini hamjangmani ya biri rok sajangmani ya phono ka hangke omo bo tai thig tongya hangke remote rok manka bo sewo mahan jala kosto mini suka sep sala bla ke beri hingke asa jama lagi asa hinani mana hangke bono tan bagi hingke beri mekang hai agi serai prote ba beri mekang hai hingke ba hingke abono ang abu paisa to tongui musongnai saron oite lai tongkha saron oite ya 10 ta dam tongkha hingke abon kogi bo sul thangai tongo hingke songnai gurung songnai kajang songano mairo songbai jabla hingke tabke bo tongman bagi dati songi pen hingke manse agirok hingke do songo 11ta hairokon songo 11:30 hairokon songo kumphurke ta sida ti songjago chupsarai ginangla wasito hingke bagi hingke tini khe bini amos mokeri bla hingke sajung si hingke nogo mobai kiri si hingke bai dati songi pen hingke nyaimanda hingke songnai 10ta hairok songon 10:30 hairok Karen thang phayong jong hatam binang ka size mani kang tabuk musang puno roi mala sinai nyorok nai jonan prono se sak Hello bakya tabuk song sinai ko hello bakya kya tabuk song sinai hasingon dong rang phunjakno amo nei mosok rok jang ko do already hingke tabuk sombai sidiri ke pasinai kena jeno nang dari sompro phunsinai nero anam plong se sak nai chungdi ang tabuk ke musong sinai tabuk thogri nai Rika Koro ke bok khoi rika tabu kyang gono tabu sina ba moso bahai mani hajuk suka ke video ke tin bagya sung sinai I ko sagla dang dong halengo bin bibusa sagla boti binai khe mar khnayu kora jar okoro khas mayana bonai masu betini bai video asung sinai next vlog on re malai jongo ke ani channel on je subscribe khairo bo subscribe khani di bell icon sina ta pogdi like share comment khani ta pogdi ke next vlog malai jongo tinin bagi video asung sinai tata malai jongo rok ba jeusha joromangke ang haipno asu
do bolok bui hai khalai mangala tan bi hingka kibo asini no biji bo hui jongo kino ko bikisa hamira hui jongo hani bagai asu khalai menya hui jongo kiba bai no bai mala nyon kiba askan tu jongka aba haja hani gado am bai sisi gabon bagai malai meya hui jongo ke next go malai jong to bono rok bai brong se sanai jeng no rano sapot khai jongdi no hamjong hui jongdi kitini bagi asung sanai